បាទខ្ញុំបកការខ្ញុំសូមលំអរកាយក្រៅផ្លូវបង្គំសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីគណៈជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជំរាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះគឺជាវេទិកាលេត្រដាងការពិតដែលកម្មវិធីរបស់យើងនឹងផ្ដល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ផ្សេងៗ ជាមួយនឹងបងប្អូនក៏ដូចជាអិសរាជជននយោបាយនានាដែលគាត់មានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការធ្វើនយោបាយរួមជាមួយនឹងលេត្រដាងតាក់ទងទៅនឹងជីវភាពនយោបាយផ្សេងៗដែលពួកគាត់ធ្លាប់ហែកឆ្លងបាទដោយឡែកនៅក្នុងគណៈនេះនាយករបស់យើងក៏បានអញ្ជើញឯកឧត្តមញឹករណារាទីប្រឹក្សារាជរដ្ឋាភិបាលនិងជាសមាជិកដែលស្ថិតនៅក្នុងក្រុមប្រតិកម្មរហ័ស នៃទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីផងដែរដើម្បីចូលរួមបំភ្លឺនិងពន្យល់ជូនប្រជាពលរដ្ឋបាទសូមជម្រាបសួរអាដាមញឹកសុវណ្ណរាបាទអរគុណសុខសប្បាយទេអាដាមសុខសប្បាយបាទសូមអរគុណអាដាមបាទនេះគឺជាលើកទី1ដែលខ្ញុំមានភ័ព្វសម្ដែងបានជួបជាមួយនឹងអាដាមហើយជាពិសេសនីតិរបស់យើងនឹងក៏ចង់ឲ្យអាដាមធ្វើការបំភ្លឺនិងពន្យល់ជូនជុំវិញបញ្ហាខ្លះៗដែលតាក់ទងទៅនឹងជីវភាពនយោបាយរបស់ អាដាមផ្ទាល់ដែលអាដាមបានឆ្លងកាត់និងជួបប្រទះបាទជាដំបូងចង់ឲ្យអាដាមជម្រាបជូនទៅដល់ជនរួមជាតិក៏ដូចជាទូរទស្សនិកជនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅក្នុងគណៈនេះតើអាដាមបច្ចុប្បន្ននេះមានមុខងារជាអ្វីដែរទៅបាទបាទជាបឋមសូម ក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមគោរពសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ជាទីគោរពខ្ញុំបច្ចុប្បន្នជាទីប្រឹក្សារាជរដ្ឋាភិបាលហើយក៏ជាសមាជិកនៃគណៈសារគមនៃអង្គភាពព័រមាននិងប្រតិកម្មរហ័សនៃទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីបាទបាទ បាទអរគុណអាដាមហើយឥឡូវនេះយើងងាកមកមើលប្រវត្តិខ្លះៗតាមការពិតខ្ញុំបានតាមដានតាក់ទងទៅនឹងសកម្មភាពផ្សេងៗរបស់អ្នកនយោបាយហើយក្នុងនោះបើតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានដឹងហ្នឹងគឺអាដាមបានចូលប្រឡូកក្នុងនយោបាយហ្នឹងគឺយូរមកហើយដែរហើយក្នុងនោះផងដែរអាដាមក៏ធ្លាប់រួមប្រស្រ័យតាក់ទង ក្នុងជីវភាពនយោបាយនឹងតាំងពីជាមួយគណៈបកភុនស៊ីនពេញគណៈបកសំរងស៊ីគណៈបកកឹមសុខាសិទ្ធិមនុស្សនេះហើយឥឡូវនេះគឺអាដាមបានបំពេញភារកិច្ចក៏ដូចជាបម្រើសកម្មភាពក្នុងជីវភាពនយោបាយជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអញ្ចឹងឆ្លងកាត់ប្រវត្តិក៏ដូចជារសជាតិដែលអាដាមបានឆ្លងកាត់នេះ ទីមួយចង់ឲ្យអាដាមជួយបញ្ជាក់មើលតកតងទៅនឹងប្រវត្តិនយោបាយរបស់អាដាមតើអាដាមមានអីដើម្បីជម្រាបជូនទៅដល់ជនរួមជាតិបាទបាទសូមអរគុណចំពោះលោកសិទ្ធិចារ្យដែលលើកឡើងមែនតើនៅឆ្នាំ2003ខ្ញុំជាមួយនឹងអាដាមកេរីមីអាដាមកឹមសុខុនបងអូនកឹមសុខាបាទ ហើយមានឯកឧត្តមពីររូបទៀតបានលាចេញពីគណៈបកហ៊ុនសំពេចកាលនោះយើងប្រកាសលាលែងតំណែងនៅឯកូមដើមជ័យសុភាចាស់បាទខ្ញុំមានតែនេះមួយទេតែធ្វើឲ្យខ្ញុំអន់ចិត្តដែលខ្ញុំចេញពីហ៊ុនសំពេចដោយសារតែពាក្យមួយម៉ាត់ទេដោយសារថាវាមានបញ្ហាកិច្ចការខ្លះនៅក្នុងគណៈបកហើយខ្ញុំបានទូលទៅសម្ដេចកំពែហើយលោកកូនចៅម្នាក់បានបាត់បង់ជីវិតបាទអញ្ចឹងហើយបានជាសុំកដាស់ស្នាមអីបន្តិចយកទៅលើកទឹកចិត្តគ្នាហើយលោកមិនអោយហើយលោកក៏ស្ដីឲ្យទៅទៀតអូបាទលោកថាហ៊ុនសុភិចអាចអត់អាយដាមបាន តែអាដាមមិនអាចអត់ហ៊ុនសុភិចបានទេអូបាទឃ្លាមួយហ្នឹងខ្ញុំលាចាក់ចេញបាទពួកអត់មានការចាំបាច់ធ្វើនយោបាយជាមួយទៀតខ្ញុំបានចូលមកក្នុងគណៈបកសំរងស៊ី
ចូលរួមនៅក្នុងការយុទ្ធនាការឃោសនាពីរបស់3កាលនោះបាទត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំចង់កាត់ប្រសាសន៍អែដាមបន្តិចនៅពេលដែលអែដាមបានចាក់ចេញពីគណៈបព្វហ៊ុនសិនពេជ្រដែលកាលនោះដឹកនាំដោយសម្តេចក្រុមព្រះហើយបន្ទាប់ពីការចាក់ចេញពីហ៊ុនសិនពេជ្រហ្នឹងអែដាមយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចបានជាអែដាមចូលរួមនយោបាយជាមួយនឹងគណៈបព្វសំរងស៊ីបាទដោយសារធម្មតាយើង អ្នកនយោបាយធម្មតាវាមានចង្កោមក្រុមគ្នាគ្នាអូបាទហើយកាលនោះគឺអាយដាមការីមីលោកមិនពេញចិត្តលោកដឹកនាំការចាក់ចេញលោកប្រកាសចេញហើយយើងមើលឃើញថាការពេលនោះយើងដោយសារយើងនៅក្នុងចង្កោមអ្នកនយោបាយ ខាងមួយចំហៀងដល់អញ្ចឹងទៅយើងថាមើលទៅឃើញថារាំងស៊ីអាចដូចជាត្រូវកំណត់ជាមួយយើងអាចធ្វើបានជាការដោយសារយើងមើលពីចម្ងាយបាទយើងមិនបានដឹងផ្ទៃក្នុងរបស់គេហើយកាលនោះយើងក៏បានទៅចូលរួមជាមួយនឹងសំរងស៊ីបាទបាទនេះតាក់ទងទៅនឹងការចាក់ចេញដែលអាដាមមានប្រសាសន៍ថាកាលនោះគឺមានអាដាមកែវរ៉េមី បាទដែលលោកបានដឹកនាំក្រុមបងប្អូនមួយចំនួនហ្នឹងចាក់ចេញពីហ៊ុនសែនពេជ្រហើយកាលនោះគឺប្រមាណអ្នកដែរទៅអាដាមបានចងចាំបានទេបាទបាទពេលនោះគឺ5នាក់បាទហើយអាដាមការីមីលោកប្រធានហើយខ្ញុំអាដាមកឹមសខុនហើយមានអាដាម2រូបទៀតប៉ុន្តែរហូតដល់ថ្ងៃនេះ សហសេវកនយោបាយជាមួយគ្នាលោកបានស្លាប់បាត់ហើយម្នាក់ទៀតលោកទៅបួសបាទស្បថ្ងៃហ្នឹងនៅសល់អនុសាវរីយ៍គឺអាដាមការីមីនិងគឹមសខុនដែលធ្លាប់ធ្វើកិច្ចការជាមួយគ្នាហើយបានលាលែងបោះបង់តំណែងដើម្បីមកធ្វើកិច្ចការនយោបាយជាមួយនឹងរាំងស៊ីបាទបាទអាដាមតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានេះ កាលនោះយើងឃើញថាអាដាមកេរីមីលោកចូលរួមជីវិតនយោបាយជាមួយគណៈបព្វជិជនតែម្ដងឬក៏គាត់ចូលរួមជាមួយនឹងសំរងស៊ីជាមួយអាដាមដែរបាទបាទគាត់ចូលជាមួយនឹងគណៈបព្វសំរងស៊ីអូបាទបានន័យថា3នាក់ចូលជាមួយសំរងស៊ីតែម្ដងទាំងអស់គ្នាទាំងអស់គ្នាបាទអូបាទចឹងប្រាំបាទបាទអញ្ជើញបន្តទៀតទាំង5នាក់ចូលជាមួយសំរងស៊ីអូបាទបាទបាទបន្តែដល់ក្រោយមកគឺម្នាក់ បោះឆ្នោតហើយហ្នឹងគឺខាងមែនតើខាងគណៈបរិយាស៊ីយើងទៅចូលរួមគាត់មើលងាយមនុស្សបាទគាត់អត់ឲ្យតម្លៃបាទអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យអាយដាមម្នាក់លោកដូចជាបាក់ទឹកចិត្តឈឺផងអីផងស្លាប់ទៅបាទអាយដាមម្នាក់ទៀតលោកបាក់ទឹកចិត្តដែរលោកមិនមានអីជាសង្ឃឹម នៅក្នុងវិស័យនយោបាយលោកទៅបួសទៅបាទហើយឥឡូវហ្នឹងព្រះអង្គបានលាចាកសិក្ខាបទឥឡូវឬក៏បន្តខ្ញុំដូចជាមិនបានទំនាក់ទំនងកន្លងមកដូចលោកនៅបួសនៅឡើយប៉ុន្តែឥឡូវមិនដឹងជាយ៉ាងម៉េចទេបាទព្រោះដូចជាបែកគ្នាយូរដែរបាទខ្ញុំចង់ឲ្យអាដាមជួយលាតត្រដាងបន្តិចយើងឃើញហើយថាកាលនោះគឺអាដាមកេរីមីបានដឹកនាំបងប្អូនមួយក្រុម ដែលមានប្រាំអ្នកនៅក្នុងនោះមានអាដាមរូបដែរហើយបានចូលរួមជាសហសេវកនយោបាយជាមួនឹងគណៈបក្សសំរងស៊ីកាលនោះមានការបញ្ចុះបញ្ចូលឬក៏ការផ្ដល់តំណែងឬក៏ការផ្ដល់ជាក្តីសង្ឃឹមសន្យាជាតំណែងនេះតំណែងនោះជូនអាដាមទាំង5រូបនឹងទេបានជាចង់និយាយថាមានតំណែងតំណងអីដែលធ្វើឲ្យអាដាមចូលរួមជាមួនឹងលោកសំរងស៊ីគ្រានោះបាទ បាទយើងខ្ញុំដែលចេញពីហ៊ុនសែនពេជ្រចូលរាំងស៊ីយើងមិនបានដាក់លក្ខខណ្ឌនយោបាយជាមួយខាងរាំងស៊ីទេបាទហើយយើងក៏មិនបានទៀមទាត់តំណែងអីទាំងអស់បាទហើយខាងរាំងស៊ីគេរៀបចំយ៉ាងម៉េចជានេះរបស់គេគ្រាន់តែថាពេលនោះយើងគិតថាយើងចង់ប្រើប្រាស់ពេលវេលានឹងការយល់ដឹងពីសោតនយោបាយយើងទៅនឹង ក្រមនយោបាយមួយទៀតដើម្បីមានឱកាសនៅក្នុងការបម្រើជាតិតែប៉ុណ្ណឹងយើងមិនបានដាក់លក្ខខណ្ឌឬមួយក៏យើងតិចអីទៀមទាអីក៏មិនមានបាទបាទប៉ុន្តែក្រោយមកខាង
Rang sĩ của bạn ao chấm từ chờ chia bài kịch tiếp tầm nàng nghĩa nơi ai khang xiêm hiệp lầm đập để bay cả nó để dưỡng của bạn riệp chậm cả đau pin để tới khốn na tại mà đó bà ông quân ẻ đầm hay ai lâu đi chừng khinh thà cả nó ẻ đầm bàn cho rúm cho bôi nâng cái nạp bạc xóm rang sĩ tiếc tông từ nâng cô là vô bài rồi bà xóm rang sĩ có đôi chìa អ្វីដែលជាខ្លឹមសារនៃការឃោសនានៅក្នុងគណៈបកសំរងស៊ីកាលពីអាដាមផ្សារភ្ជាប់ជីវិតនយោបាយជាមួយគាត់នឹងអាដាមយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចចំពោះគោលនយោបាយជាពិសេសគឺសម្រេចនៃការសន្យារបស់ក្រុមសំរងស៊ីនឹងអាដាមយល់ឃើញថាគឺជាការមួយដែលបង្ហាញការពិតសុទ្ធចិត្តក្នុងប្រយោជន៍ជាតិប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋឬក៏គ្រាន់តែបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានសម្ដែងគាំទ្រខ្លះៗឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទ បាទខ្ញុំមានការខកចិត្តច្រើនជុំពេលដែលទៅចូលរួមមួយគណៈបកសំរងស៊ីហើយយើងយុទ្ធនាការថ្ងៃទី1បាទនៅសុកជីក្រែងនៅវត្តនៅជីក្រែងនោះសៀមរាបលោកដងស៊ីលោកកាន់ក្បាលមីក្រូមកលោកស្រែកមកបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកសំរងស៊ីបាទបើមានសែនអត់ស៊ីបើមានស៊ីអត់សែន ហើយបើគណៈបកសំរងស៊ីឈ្នះឆ្នោតនឹងចាប់ក្រុមគណៈបកប្រជាជនដាក់ដឹកនាំមួយចំនួនដាក់គុកបាទខ្ញុំមានការភ្ញាក់ផ្អើលមែនតើបាទហើយដូចជាមានអារម្មណ៍មួយថាចូលផ្ទះហ្នឹងដូចជាអត់មលុបត្រជាក់ទេក្តៅពោះបំឡងនយោបាយខ្ញុំ ខ្ញុំ ធ្វើនយោបាយគ្រាន់តែចង់បាននៅភាពសុខសានភាពរីចម្រើននិងការរួបរួមគ្នាបាទមិនមែនមានន័យថាយើងធ្វើនយោបាយដើម្បីកັບសម្លាប់គ្នាឬក៏ដើម្បីបំបត្តិក្រុមណាមួយទេបាទគឺជាការរួបរួមគ្នានៅក្នុងទស្សនៈមួយជ្រុងមួយជ្រុងម្នាក់ដើម្បីយកទៅអភិវឌ្ឍជាតិបាទយើងមានទស្សនៈអីខ្លះគេមានទស្សនៈអីខ្លះយើងរួមគ្នា តែពេលគាត់ស្រែកជ័យឃោសគាត់យកប្រធានបတ်មានសែនអត់ស៊ីខ្ញុំមានការភ្ញាក់ផ្អើលហើយពេលចេញពីឃោសនាខ្ញុំសួរគាត់ដែរពួករាំងស៊ីលោកតកណាឃោសនាហើយអញ្ចឹងទៅសៀមរាបលោកចូលចិត្តអាគេហៅមីទីនៅលោកយីងខ្ញុំទៅខ្ញុំសួរថាម៉េចបានយើងរឹសប្រធានបတ်មានសែនអត់ស៊ីបាទចុះយើងសង្ឃឹមដែរថា ឆ្នះដាច់បាទបើរដ្ឋធម្មនុញ្ញតម្រូវឲ្យ2/3ហើយដើម្បីបាន2/3លុះត្រាយ៉ាងហោច82កៅអីទៅបានយើងអាចដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលម្នាក់ឯងបានបាទហើយបើយើងនិយាយថាមានគេអត់យើងមានយើងអត់គេហ្នឹងមិនទៅច្បូកច្បល់ហើយនយោបាយបាទគាត់ថាយើងអញ្ចឹងទៅនិយាយប្រដាច់អញ្ចឹងដើម្បីយើងយកសំឡេងគ្រប់ទៅព្រោះយើងក៏មិនយើងមិនសង្ឃឹមថាយើងបានឆ្នះដាច់ទេ តែយើងធ្វើនិយាយអញ្ចឹងដើម្បីវាមានទឹកចិត្តខ្ញុំថាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាយើងនិយាយអញ្ចឹងស្ដោះឲ្យលេបវិញណាខ្ញុំនិយាយមុខគាត់មុខគួសារគាត់ខ្ញុំទុកសេចក្ដីជូលងសុមារានៅជាមួយគាត់ជាមួយគួសារគាត់ខ្ញុំថាសារនយោបាយនេះដូចធ្ងន់ពេកណាបាទពួកខ្ញុំមើលតាមដាននយោបាយនៅស្រុកក្រៅអញ្ចឹង គេមិនទម្លាប់និយាយភាសាអីទេថាមិនអាចបកក្រោយបានចឹងទេហើយក៏មិនកាត់ផ្ដាច់ជីវិតមួយដាច់ដោយឡែកចឹងបានដែរបាទគាត់ថាអត់ទេប្រជាពលរដ្ឋចូលចិត្តក្តៅចឹងសារនយោបាយយើងដាក់ទៅឲ្យក្តៅមកឲ្យឆេះមកបាទខ្ញុំថាអត់ទេអានឹងខ្ញុំទៅជួយចូលរួមអត់ចប់ចប់ចប់ដើមទេតាមមើលខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំមានគាត់តាំងពីនៅសៀមរាបមែនបាទបាទ អរគុណអាដាមបាទឥឡូវនេះគឺតកតងទៅនឹងទស្សនៈរបស់លោកសំរងស៊ីដែលលើកឡើងពីរឿងបញ្ហាមានសែនអត់ស៊ីមានស៊ីអត់សែននេះគឺជាប្រធានបទមួយដែលជនរួមជាតិក៏មើលឃើញថាជាទស្សនៈក្តៅក្រគប់មួយដែលយើងរាប់បានថាជាការស៊ីសាច់ហត់ឈាមរវាងខ្មែរនិងខ្មែរឬក៏ចូលក្នុងន័យមួយដែលហៅថាទស្សនៈចងកម្មចងពៀឬក៏សងសឹកគ្នាមិនចេះចប់ដូចអ្វីដែលខ្មែរយើងធ្លាប់និយាយថា
tật lãng trầy xì xà máu, tật hói xà máu xì trầy. Nhưng chứng tâm là dạ, tôi đã sẵn nạ rồi bỏ lục xóm ràng xì để lực lãng thà miền xì ọt xán, miền xàn ọt xì ní. Adam ai bà chạy chun bà chiêu bà rọt bàn tế thả ta nâng bằng co vì nế sạc cam đó bà tế chết cầm rật nạ đại thức bà. Bà, còn cứ tôi sẵn nạ ní trong mưu khơi thà bà tế dưỡng bạn chọn cách sự kiềm làm lại những trang mà hơi bả hơi dương bậc căn rồi bỏ bậc chia thập tài sẽ lấy bậc hụt bạc bả bả sân chỉ dương bậc căn tu sơn nặng mùi tha miên kê ở dương miên dương ở kế hơi dương bệnh đốt cầm hăng bệnh bầm pét ma ở đây nâng từ bom bổ bậc chia bờ rót viêm mình copy rồi bỏ mai cả hòm này bả khi rồi bỏ mai cả hòm tam bậc tứ và màn ngày môn ní lúc xa xây chân chết bỏ ra tế mối này lúc mà cháu lời bà kinh lúc tha mên tên mai có hôm bùm bẹt xa mà ở đây tớ cứ thưa ai bong ôn thưa ai nhiệt mất thưa ai nẹ khung phó là bong mối tớ nếu cứ sọc kìa mà bà xâm lắp kìa để dây phía xa ở cái liếp bò đã kìa bà ní chia để vô bài mối để chung kích tha crom nẹn vô ba chi bị xét cứ crom nẹn bạch hang bạch bón á, cua tai bị chà na cà liệp po đã kia, qua cà liệp po đã kia nó dương cướp nặng tràn chùm nọ này, bả, hay dương kết thai dương su nương kia đòi lẽ cái nặng mùi thay thano, cọp rồi crom sờ là thò, bả, chi dương cà bạch xét cầm hằng, đôi cà cho năm pi pon bay ní, xa rồi bò, lúc xong đang xí miên pi, bạch xét khăng á. Bà tí mối lúc bà cả chẳng miền sáng ọt xí miền xì ọt sáng bà xa tí bí lúc tha xong mà chia sai xong bà chưa nhẹ đọm chia sai chùm phù xong đạch thời xa khiêm bát miền bà xa đòi trọng miền chùm miệp chùm đòi trọng đang xí lúc căn qua mốt lúc là anh chẳng mong tha dương mình ai ôi mà nu khoác bạc lan đặc dương thẻ chủ các bạn đấy, bà khi ông miền tây pi khi ông ai bạc lan chui bom bồn đồ san thịt phía bàn, bà khi ông ta thì khi ông ban bà quan tha thon mà đá nơi khi ông bị phục lốp nữa cà thịt chê cái hạt tha và cuốt sầm đầy kia rồi môi cò đi bệt nó cứ cái mình vô lẽ cái nặng một cuốn lần chân mau đi tê bà dương tư phẩm mạ nó cái chỗ đó phẩm mạ phẩm mạ ai khi ông tha mê được nhóm thông men tén cứ cầm sao là thò bà mình ai phẩm mạ bà này có thao thì bây giờ chúng ta cả chẳng hay nơi riêng riết mà rồi khủng pi lần đọc dốc tôi đau lại nay còn gì chẳng có lược là những có tha dương tư tại đấu từ công lán các bạn này chào có biết bao giờ chưa? Được chứ dương để nơi không có đặng bạn đang đấy dương là cười thế. Đôi khi ọt sờ thò chứ tôi ọt cả đấy dương nhẹ riêng sâu để. Bạn ấy dương thưa thì dù bà dù mà hơi đấy chẳng đôi khi mình cả thầy dương bà chia dương đẹp tôi qua tha mình cua prà tiếng có nơi prà là hôn. Bạn đi cứ chỉ ca môi ạ có sao trầm lặng mê được nòm này cầm và chàng bao dương. Bạn hay sắp ngay đi con nơi tập prà phía xa. Cốt kết ạ xù rùa chứ. Bà ở con ạ đọng bà chân đi cứ chìa khlâm xa muối đại ạ đọng nhật văn ra bàn thuê ca phụng dô chùn đất đo chùn rùm chiến xâm rạp tục chìa ca bì chà rà để tẹt tôn tên nâng tẹt sân nạc này ca xong sợ khí nha mình chè chọc mình chè hái đại miên nửa khăn ông sân đán rồi bỏ lục xóm ràng xì chìa bì xe cứ tẹt sân nạc tật láng trầy xì xà máu tật hào xà máu xì trầy đã xóm ràng xì bọc bịa thà miền xì ọt sáng, miền sáng ọt xì cho đám ní cứ chìa tết sẽ nặng mối xóm sắc mình chạy chọc mình chạy hơi hơi chồng bát xóm chụp hiệp chún tù tư xin được chôn thà xóm đá chả kẹo mà hà xe nạp ở đây để chú hôn sáng lục bàn bọc ca chìa là rực hơi thà nơi khăn ông ả nát đài xóm đá đặc nôn bà tế cứ tết sẽ nặng xóm sắc nìa tết sẽ nặng chóng cam chóng bìa nìa chỉ vì thế cứ bịa thật tức lãng trầy xì xà mau tức hỏi xà mau xì trầy nâng cứ trâu bàn bằng chóp nâu khăn ông
bay để chú sai này tại bọn đòn chẳng hãy tự dưng khuyên tha vào mục rịt rạch thạp bà xâm đại ở kẹm hà xin nào vào đấy lúc miên xin nào đáy thông thề nơi khả nông ca bằng rút bằng rùm chiên nơi khả nông ca co sáng xâm mật phỏa chiên chứ vì xét cứ nêu bài chí này rồi bỏ xâm đại để bàn bỏ mô phía kỳ khả mai khúc phía kỳ đằng ơ đại ca nó dưng khuyên hãy thạc khả mai dưng vì miên khả mai có hôm khả mai xó khả mai khả máu hay tì bằng phót cứ tam vị dạ nêu bài chí này đi bàn thư áo xâm đại rùm liê ông ca chắc tăng rồi bỏ khả mai khả hôm tàng sống hãy có bàn bỏ mô chôn rùm chít khả mai đằng ơ đòi dưng mình kết thạc tọp rì tọp sống hãy nòm khi mà có sáng và tế chiến. Ở con đá hay ai lâu đích nghiệm mà chụp ai đóng chứ bình tỏ. Ai đóng dù khơi nhàng mạch đại tấu chứ mùi nâng phiếp srot cho nâng phiếp tuân xói rồi bọc đạp bạc xóm ràng xí. Đại dừng khơi nhàng thà nhạc để thu lọc gom trô xóm ràng xí. Đôi chỉ miền rụp ai đóng chứ đám để bàn chạ chánh vì xóm ràng xí chứ bình tỏ nâng mù là hai xâm khán ai đóng mơ khơi nhàng mạch nâng khăn nông đạp bạc xóm ràng xí nâng bạc. Ba, ổn cơn. Dương mơ khơi như thà khang phụ cơ nạp bạc xong đang xin ní mên tên quạt bạc căn bạc phụ ná. Ba. Hói quạt xong bây tờ nơi khăn ông để quạt kích thà quạt chi cơ nạp bạc phía tay tay quạt đạc bò khăn nha chứ ba. Ba. Bởi viên nẹ thăm mây nâng nẹ chạc. Ba. Mình li châu nghe ba nha. Ba. Mên này thà dương châu tờ dương để dương lẹ bong đầm nay tu nì ti bạc khai lọ tôi cho luôn chúng mua quạt để ắt miếng ấy được không? Bả. Tại quạt rập tục dương tây chia cái hàng chân chật viện ta chứ. Đại thua ở dương môi mình từ bài chấp nó kết tha. Để vô bài về cái miếng chả miếng thay đây. Xăm khán cứ tu sơn nặng để vô bài dương rừng mòn. Bả. Hơi miếng cô đau cho bao loa là con cá bầm ra cái nạp bạn. Bả. Tại khang xăm đang dí ẩn dần đi. Kể cái đau cả crom crua xa cái nghe kê bầm ăn nẹn nứng. Cứ là hốt là ngay đi cái admin ở đây tầm này vụ cầm cơ xa cái nâng bà nẹ thầm mây cho tới cứ tu chỉ miên ca chế đâng mê phì sau thì vô bài miên giảm tập viết bà nà mình ai tờ rùi nhé bà nâng tìm mùi tìm bí kì dân gọt con rương lôi cặp bà bà dương khá miên lôi xâm rạp ao phụ kê thế cứ kì mình ai cho dương cho bàn lấy là o a chop a yo tơ, sự mặt tập hiệp tơ bầm ra, sọc tê ấy cứ mình a thì, bả, chân dương khơi tha, dương kết tha, cái nắp bạc môn là dương nới dương, rụng tân tháng về miên ca, các bạc khác lơi chìm nói đi chìm nói nút, bả, cướp dương quay như rốc hiệp trầm trời mùi, bàn tay p để dương tới đó, bàn dương đăng tha không chỉ vẫn vô ba dương dương khó. Bố bảo ơn gì à, cái nạ bạc chắc là dương nơi tập phong. Bà. Bà. Chẳng hãy bàn cao hồi máu, chúng ta sẽ ra chất thay chụp tên bà đồng. Đại sao khương phiếp bằng trăm tới, bác bụi đi dung, bốc rồi lùi tại khí ai, hay mình bắt đầu là cả, nét đại miên sẽ mà tập phiếp tới chô rùm cho muối. Chúng ta sẽ ra chất thay chụp bà. Bì cái nạ bạc đồng. Bà. Đóng tam đề là đóng miên bị sao nó không có nạp bạc xóm ràng gì. Đóng mơ khơi tha ca bánh chai chỉ bạc chỉ bụi chỉ cớm. Rư có kẻ hào thả bánh chai bạc nó không có bạc nè. Nó không có nạp bạc xóm ràng gì tam ca sống kết rồi bỏ đóng miên bảo mạng cớm đấy tớ đóng bạc. Ba nó không có nạp bạc xóm ràng gì miên trường cớm. Ba. Miên mà cớm cứ cớm ên chạy yên. Ba. Cớm cái xoàn rốt. Bà cầm sen tiết đài cái hai thà mối cầm miên ất tỷ pol cầm sơ miên ất tỷ pol bà cầm ràng xí chẳng tới hơi khơi này nẹt để tự pho bàn tràn chiên kê cứ cầm cái xoàn rót dâm xoàn đi bà chú mối nâng cầm yên chị yên bà cầm pi nâng cô mình thấy như thế đó bà yên chị yên nâng cầm xoàn rót nâng phù nè từng pi nước mưa tới tôi chỉ đào phơi từ môi từng tam bứt mà này cứ tiền vô và giỏi liền luôn khang em chỉ yến khuyên quạt đặt ôn thoại quạt đặt sạch nhiệt quạt mà đồng tiền và này khang dâm sơn đấy cứ quạt đặt nghề quạt đặt bộ quần quạt đặt em chẳng ôn quạt em chẳng tờ hay đôi chân này áo cả sầm rắp nè vô bài
để tới chỗ rùm chứ mùi nó xong ràng xí miên ảo cá này bà cứ ảo cá nó kì ảo chia lẹ cả nạ kì hai thà cho bà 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 chân hỏi bàn trong cao ta xa xâm đạch để chỗ đại lục miên vô bài bằng rùm lục kì hai thà côn cháu ảo miên mục miên kê tử du miên ca cái hai ta bắt đo riệp chăm ơi đối đối kia bà xong rung xong rắp không chi vô phép này vô bài bà chung bùa khang bà chia tập tay kê này dê tập bí krom kê tê bà là hốt mà đo ngày nít chung toàn khơi krom thầm mây ná mình toàn khơi mà nút để thầm mây ban tư cam ca nghe ấy chung bùa khang bùa ràng xí đôi dõi thế bà cái này còn má nè bà tao đai lắm bà ai đóng kim chong ơi ai đóng chụp riệp chun tao đòi chun rùm chìt phòng đai để đẹp tôn tao nâng chụp lúa rồi viên crom nâng crom nơi cái nông cái nắp bạc xòm ràng xì nâng rồi chỉ crom pen chạy yến crom cà sốt bánh rán nâng crom xèm xén bà cái nông lúa còn biến crom này lục ta cùng quan chỉ đam lại nâng lá kim chong ơi ai đóng chui bị chẹt tha ta tụm no rồi viên crom nâng crom nơi cái nông tây bạc xong ràng xì nấn cứ kia đần đam mà vây đá đây chỉ chấm nói sầm khán để thưa ơi phụ kia nấn miền cả tòa tiền cái điền nấn bà chỉ tu tới miền tề khơi tha miền tề mùi đây để sầm khán cứ đần đam mà hôm nay cái này bà cứ đần nã đần đam mà lát tập hiệp này ca đặt cấm rồi bọc luôn chỉ riêng chỉ ấy nâng được cái dạng mà chỉ có thể tăng tăng bắt tập bắt cái đó đấy tha crom e nhảy riêng chứ cái máu cái bừng rì đạn tớ cặp bông trắng po sát bắt tập bóng bắt tiền miền chơi tớ bà hồi đó khang sơn rót tới cái tiền vô khang cả đá cái vô xiêm riệp cái vô ấy prive chẳng tớ bà cái vô bộ man khá tới thái anh em khai bao kê cùng phát phò bao kê ấy này thế khai cái mưa ca không thấy không phải phò bao cái đầm bấy cái từ tua ban phò cầm rai bị rước nưng từ tháo lấy cái mưa từ than để na muối để ọt lùi hết cái hồ mà nét cho tôi thưa một thiên khai nưng đó rồi cái son giá ta ai ao cho lấy bên này phần nói tới cái từ tua ban phò bây giờ bằng to tiền của đời xa tha nơi đang xí nhóm vừa cầm càng như nơi xiêm riệp cởi máu khi bị chun nhóm mà thưa bị thiên cầm càng như nơi cái bông chằng bà tai khiêm thôi chứ à dương cá nóc khiêm từ hàng xiêm riệp ban này thật khiêm về nơi không cầm xoan rồi bà kể kịch trong thành nơi không cầm là ngay bà phần đầu bên tai khiêm kiểm thưa như ban chưa nơi cầm là bạn nào bị cái khơi chân tới cái vô khi mà đặt tại cái bụng chân nàng đặt cái bụng chân nàng đặt bàn và mán khang em dị yến cái bạch chun bữa thứ mấy mà tôi mua điện và bạch chun lúc khi bạn đến và họ ngay chia tầm nàng lên thằng khai cả đào này bạch chun tới đặt bị lừa dương mua điện nói ra nó cái miền núi cá hay cái đôi chân nơi cái xuống sẽ cái làm thọc và chẳng tới cái vô ta đạn nữa nó lúc bụi dân cha cha cho đó ấy bàn tha bụi đấy cứ đọt đô đầm bay ra vô à cái pho bây giờ thằng mày bà người ta lấy mà nôm na mau phiếm cái khơi miên cầm lăng tức lui cầm lăng ấy lõ cái vô ao tôi để tìm liền bà ao mà plet mơ ta than trụ tới những sáu bao ấy hết đô trên vườn bà đạn thằng mày điện chẳng còn là khét muối ấy chỉ những lục căn mà chua vì phơi chỉ lấy phải ăn đấy, còn là thưa cái nạp bát cái hồ bán, bà, cái nhé, à dương nè thưa này vô bay phết bà con đó, phía xa là bán là mua máy đó thưa chứ, bà, à đom dương khuyên tha bất tịch ca nơi khôn ông cái nạp bát xóm ràng xí bữa tam bữa sa đại à đom dương bữa sa chỉ riêng bảy hà chạy khi chỉ cầm chỉ bộ này, cứ vì miền tràn cấm hay cầm bông để xí sa cho chiêm cái nơi khôn ông bất tịch bà đời kênh bảo vệ nơi bảo giáo tạm để dạy liệp sự cả rác đại
dân hào thay chỉ ca bằng chỗ mình chỗ tôi đó sẽ cầm một chút bỏ phụ qua đại nẹ biên lùi miền cãi chẳng tớ bắt đầu tầm này nít bắt đầu tầm này đốt hay phía đó cứ bớt chỉnh chuộng trọp thôn vì sẽ cầm một chút bỏ luôn chúng chúng nói nít cứ chơi chúng nói mỗi đại dân khơi tham biên ca bà cút bà chen khi này dạng khăn nơi khăn ông cân nạp bạc xóm ràng xì đang thành là đòn phía bà ca bà chạc nơi khăn ông cân nạp bạc xóm ràng xì đi ta lục xóm ràng xì miên sở mắt đập hiếp nâng miên là đập hiếp cực quan thế khăn ông ca bỏng kram rưu cầu khăn ông ca bẩn dô này nóm đo cổng mùi mùi nơi khăn ông bạc quạt nâng đàm bay ở miên bình đây rưu cầu miên rộng biếp riêng rồi lăng vinh đàm bay sạch đa kết vô cả nạp bạc xóm ràng xí nó ta lục xóm ràng xí thlọc bán bạc đo đồng bôn miên ấy lọ lọ chùm buộc bạc buộc đại cầu bông chú lục nê nâng thế mà cái lòng máu dương ca bị khiêm nới tôi chưa mình miền thì bồ đề sa yên chỉ yến quạt nát cho mùi nông phổ phun lục xăm đằng xì chú lóng xung ra bà chấn tại cái nào nè nà pa yến cứ cho ba chía pa chú lóng xung ra bà của chú lóng xung lá chú lóng xung ra quạt phổ phun đằng xì bà bà hay là chấn cầm tân pa hàm mạch hay là pe nghiệm mà khang sư văn rót phụ phun răng xí chú long xung ra có quạt thở, bắt nó quạt nát cho mỗi răng xí chuyển chiềng, bà. Đoàn chẳng ấy nè từng crom nâng còn là tha về miền côn trai crom riêng cuốn bàn tay cà bạc từng kịch nía răng xí ọt ai đọt cà thề, bà. Là hốt đo pe muối lục xây chú long xung ra lục tha cà bạc từng kịch ấy thắng xung rùa thế thôi, cùng ơi này phù với sát tờ mà nụ bọc kê bà. Chẳng như ta bị đang gì bị đàn lai cho mỗi kê bà. Hay được chứ nè vì chỉ ca bị bạn á hay dương mình ai thật vừa ý ca tê xong bây tại đâm cây rì mỹ để quạt nơi khăn ông cần đạp bạ xong đang xí lúc chia xe ma chất cần đạp chân trai để bà. Mình cũng buồn rung bà. Hay chia phát thiên crom tầm nàng ria rồi bỏ cái nạp bạc xong đang xì phong bà cô và bạn đang dễ dùm rùa cho mũi bố cái ọt sạp dưỡng cái sạp ta bố tại sao nó không cái nạp bạc xong đang xì là biếp thư ca cái kia mình đôi cái nạp bạc chia chuẩn thế cái tầm lọp thư ca mà ta đang xì còn nực khơi như ấy mùi chứ có phải chia phép đá thư ra mà đâu cứ mình chọn dụng bao phụ dương ấy tôi ta ấy mình thế nhà nạp xây như thế ấy cứ kia mình xua mình nó cứ thay cái thứ ấy cứ kia vừa anh nó chia được biệt ca nghề bất kỳ bà hay nơi không ca chắp chay cái nạp bạn nó mình thế cứ tại pi nhẹ thế để bay nhẹ thế để khăng nơi không cái nạp bạn đang gì bà cứ anh chỉ yến sờ bàn rót dâm sờ bàn năng ai bà có phần tay cõi máu yên yên là xa quạt vụ nông lập bay về tới bàn thờ quạt ở Atipolo tạm phần nông Atipolo quạt cua xong đây là không nông cứ thật quạt đọc quạt đại nên là bàn tập thờ mùi quạt ấy là nông cứ dân cái hai thà trâu mùi quạt chập ra miền sông nàng là ổ nế bà dân châu ruộng khôi khăn mùi kia nông là ổ bà cơ bà ta đã bị quạt mà dạ máu lưu ta bà hai chìa mà đằng dàng mấy bàn tầy mà nông cứ thật vụ lập bay đọc gầm bạch gầm phù dân tới cô bà về ở Atipol sẽ đặt về như vậy là anh sẽ đặt tới về từ này bắt được trong ban về để quạt nơi không dùng máy quạt vụ là bài nhưng dương mình nghe vậy thì mới thế và bạn vậy nó phụ cách ca nơi không nơi nút ta khi vô khi mấy cái thương chẳng ai về mình bạn dương chia sự má chức tôi chỉ dương nơi không crom ca nghe thật được nom mấy cái đó cô nơi nó kia mình xua thế bà tất nhiên kia bằng màn nhé Adam tiếp tôn tên nâng lục anh lục bà thiên sẽ đầy tì cùng quảm bình một đoàn bà chỉ tu tớ nhóm khơi tha lục cầm sục khá tay anh ta chê bà mà tớ lục cùng quảm đôi chỉ bịa tha cùng quảm đấy cứ chê một nụ tình môn cùng quảm đấy cứ chê một nụ đại con tớ xóm ràng xí nâng đã cả trọ dù tam lạ nâng lạ đại chúng nói đấy cứ bằng hai nhở khơi thà công quám cứ chia một nút để ăn cứ chia một nút để vùng biên ẩm nai để khả năng bắt ấy chỉ đạo chứng áo với để cấm sục kha lược lang vì riêng cả này công quám bài này hay tam để dạ đại đóng thọ và sai chạy tôn chỉ phim nhiều bài cho mùi con ở nơi khả năng cái nạp bạc xong rằng gì đại nóng
Adam dùng khơi nhắn mấy chỗ bụi nâng sập đây rồi bọc cầm dục khá để lực láng vì cả này cùng quả mấy bạn. Bà, con cứ cả bị nhóm nữ nông xóm ràng xí mềm tế nó sân thọ xóa cùng quả mấy bạn. Đời xa dưỡng đăng thà cùng quả mấy bạn chìa nụ bà thiên hay dưỡng xóa thà cùng quả mấy bạn chìa ở Tây Tạng ở trong rạch Campuchia chỉ đủ rạm tay cả bỏ tế hết á. Bà mình score, mình tham mình score quá thế. Cô bà tay về dùng khăn là nơi khăn ông xong là sĩ kìm đai dây chú bọt không khá giờ mày nông. Bà mẹ em đến tới cũng có cái tùm chênh bê trong chênh mà hỏi thế khi em chênh tới bà cái nạp bạc sử dụng nụ hỏi thế. Bà cả bị khăn nơi nâng đai lưu thế không có. Bà đó phải khổ ấy máu ràng xí quạt miên tuốc khai tới chỉ toàn đất ấy tới kì ao quạt tới chỉ đây tí tức mân đôi chỉ quạt miên làng miên dục bò ấy tách tôi bần ở mẹn tên thằng ca bị đàm lái cũng có mặt đai sân tha giả má chức này anh sân qua quạt á bà bần ta hai phao thế bần ta nít vua ở xa cái nạm phạm xa bằng xí chật bì nâng cứ chua theo cũng có bà mở mẹn tên nó cũng có bàn phao phải cho là đừng chua xạ ca nâng bàn lùi bàn cãi chân tức quạt nít chú mùi kia chân bạn tại kia mình chỉ tôi thấy kia mình chơi qua qua thì bà bữa giờ má chết nơi cao ông tam khai tam ấy đang tham múc cùng qua miệng ở mày thì bà ủa rồi sao dương rồi con đai bằng hai luôn bằng hai múc đai sơn thì dây đây thì cả là mày đó nhé bà tâm thời pê rằng si tây chỉ toàn đợt thì hỏi bạn tôi chia quạt bàn ấy tới chơi chạy kia ngày này bà chẳng phải hai chia đời xa chẳng hai bạn chuyện pê đó cứ cầm được hà lược là chẳng tới bà bà ô con Adam bán đầu biên chúng nói mùi tiết để tẹt tôn từ nâng ca khu sá và cái nạp bạc xóm ràng xì bình bạc đoàn chứ tu tâu cứ dừng tay lưu sô xóm rai và bỏ xóm ràng xì để tẹt tôn từ nâng thà bạc đô bà hãy xóm rai phát bạc đô rồi bỏ lục xóm ràng xì đi mình bên miền bạc cho bọn này tê cứ tăng bị quạt bằng cách cái nạp bạc đồng bồn nâng cứ quạt xài con rồng bóng thà bạc đô hay bê khá rồi hút tự đó quạt chặt chanh nè môn trây rồi bỏ quạt nâng riêng chấm hò nè đi thư vư cho vai khát nè đi thư vư cho vai krong lạ nâng lạ ấy tiện tôn tự nâng tiện sở nạn này ca để quạt sài bà đô nâng quạt sài thật chứ nè rồi bỏ quạt chỉ đàm lạ nâng ai đâm dù khơi nhàng bạch đá tớ cho bùi nâng xùm đây rồi bỏ xóm ràng xí bà tam bất ràng xí quạt miền chất ta sạch muối bạc cài khăn cái hai đôi thà dường dây thương mất ói thức cảm là chân rụng phơ rụng phơ rụng đôi chuyện cả rương muối nhóm đi qua đá tầng bộ phân quát tầng quát trong bàn đôi chuyện thà bà đo dù bó đôi chuyện ở qua đá khắn và nhóm tha mấy ban dương lược dọn cà phê nắng chọc kèn nhiều bài và mà chăn mình dân được bao nhiêu nào thầy hay nhóm gần nắng kia ra ở tới căn đó tha bị ba lại lệch cả thầy kia vừa ấy chật sấp pi chấm nói vậy luôn và sẽ áp ta bà cô na tây tạng premak sát nô đâm xe nú lúc mình đẹp và thiên sầm rọp sầm rúa và để chợ tiên ao con trái chuột nơi chùm phù mục và phẹt bọn gì cái nế thá ra tha bị bát tây bị kỳ và cho đào vàng mò mà cắn nó dụ rằm ra tha bị bát tây bị kỳ nó dụ rằm tây thầm mây và xua ta hát ấy bằng con lược lang rừng nâng dương bàn tôi xua qua đấy cà phê nâng ta để xìm riệp và chung nơi xìm riệp miền ông cao ông trại chiến mỗi kỳ riệp trong rồi và chung nơi xìm riệp và có tham mình dây chân mấy bây giờ dây tham miền sài nọ xì miền xì ọt sài và thần chân ta để tam bất bờ dương tham mình châu cứ mình châu của bờ dương tham chân mà này thay dương ọt cửa rút ở tây tạng bè mạc sát và nô đông xìa nụ của dương ban này tu luộc nó chụp một tuần học nữa thay dương sục cho thừa đào tạo bị ba tây bị kỳ hỡi bà có tầm lót chứ mà ta lúc đang gì còn miên phanh hà nâng mùa dương và bà thừa càng mới còn do nào vậy thì quát miên lược láng quát cho chất đốt chia cầm hằng bà đám mấy ao mà lúc nước vô khơi thá quát nâng
mua một bà phần mềm tê cột rột lươn á ba bà nhóm trăm bàn cả nằng đôi chuyện ngay đọc bấy say hà rồi bị chọc càng mạch nám á nữa bà dù bái cả nướng ông ca bò tế kia riêng chóm tư bị chung nơ à sân thà kia golden golden nướng cư kiên trường tầm nàng riêng để chọc cháu nâng nặng được ngòm xong khăn xong khăn bọc nặng bạc xong xí chô rùm bị chung bà bà hai chìa xam xong rụt ấy bà nâng ai bà phụ cả nướng chương chọc khăn cả nặng bạc đang xí kì chọc phê bà mùi bà nhóm tư chô rùm nâng nông cứ quát nơi tại bà căn chùm hô bà chạy hình chân bà bà đá xe bà ta phung được bà chúm khăn phụng pinh ấy bà đo là bài ca bà đi tới thà cả nó cứ ai đọc nhập bình chạy chìa sợ đầy tì bà mục rọt sợ đầy tì bà nông tật nạ chìa nụ bà thiên tì bì thế bà sợ phìa bà cho họ tới lệ khá tới lệ khá bằng ca bà thà bì bà nó bà đang gì đằng phím, lột cho bị lừa tài, bà bảo tha, ok đi, miền bắc nhà thùng à, lột ở bàn lươn, sau bàn lót có tháng mưa ai cái chả mưa ai bị thiên, bà, bẹ hai chim tàu đục trên ta, nhóm đấy đào rồi ai chả, hay đặt quạt lột, tàm mà tối do à lan quạt sồn chặt pì bao quạt bao pi sát tha kia go đất sưng mau chỉ cài bả bao bay buồn chôm á nữa bả hỏi ai mà đứng bên anh quay nương khởi nó tục chia ca bận làm thế bả thảo rèn xi cây lang mỏng bên này tam bảo thấy bao tờ bao mau bao tờ bao mau làm bề ai chia rụp hết tha nơi đằng lão vậy bả tam bảo rèn xi làm tục tục từ bài bài đây bả rồi bao quạt sầm phía tha quạt mình khai chia quạt nơi to su bên là tam bất ba chương so tiền đó và hai cái năng khi mình được mua đây miền khi mình bàn chui vô bong ôn tầm nàng ri mà chùm nón vô từ lẹ vô từ ở chỗ nơi cõi à sân tha kia tết sầm nặng bằng bì lìa và bắt đầu ai đâm mà chùm nón cứ còn chơi mà chơi rúm chùm nón cái nào bạn bây giờ chôn hài và cứ dương mưa khơi nè bê nu con từ lưu sâu tha rắt tha bị ba ban bằng ca thái cứ đầu viên cả nạp bạc bây giờ chốn nâng cả nạp bạc phun sầm bách rèn si đâm khuôn ai tha khóc về phía xa sầm mánh dương tha bật vũ bà rút lứa nè bà rút lứa nè hãy quạt xé tháo quạt khla han quạt mình khla vào đây bất ngờ ngay nó dừng phèo qua đó thà chăm bánh từ ấy vừa nó kịp bao rồi thà kịp cả rồi thà bị bao hơi rồi thà bao chùm rò về về kia cái ở miền tây bắc qua lấy dương thế bà có thà ở tục chặt bàn này rút ở bàn lườn ai vừa bờ sân chia càng là gì giờ đấy càng VOA cái miền sầm lên quá là bị nó chỉ một tàu lẹ lẹ phong sầm phe phong bà đối với dương khơi là nó chỉ rút phe mới được thà không niêm dương gì nữa, vô bãi là dương chốt nó không chặt bỏ quát, ắt miên dừng khớp đấy. Bả, bả, nâng hay là thưa ơi, bật đa chất trong thưa ca bị cha na tha, spy chấm nét, spy miên trop sầm bát, bẩn tay bẩn túi, lụa của máu là bây thì chui cái nạ bạn nâng, ti mình chóp, chô được không cái nạ bạn mua đầy mê bạn, ắt miên cái đây dừng khớp này sao? Bà ngày nào có phật phẩy ngày nào có lụt một lần ta quát như vậy ấy mình rúa lần sau như vậy và còn chàng ô con này đồng bà chẳng cứ tha ông bánh bánh đấy cứ lụt xoay như thế nào tu tu sửa cái chôn bàn tu tu chỉ điệp hai cho bùi đừng tự xa ai làm nhật văn ra bà này lụt lọt sạp cho hợp chỉ vật này dô bái cho mùi cái nạp bạc xóm ràng xì hay bà nhà hạp xếm xếng cơ trợ bàn liệt rõ đáng được nông vệ tì ca liên tục đáng cả phần đại bàn vừa cách xâm phía hay đảm bàn đoàn cách dũ hay nó bỏ sái chung với những rừng rào này đã bắt đầu chung cho đoàn tu tu sân lực chốn đảm bày bị chả nà hay rừng xâm khăn tam và xa rồi bỏ đảm bàn lực lăng bánh bánh đi
cứ trả tôn từ nâng trả rắc rộng bó lục xóm răng xí đại tu tu sân đặc chôn từng ơ trâu tài cót ra chọn chạm nực nông chánh cứ trả tôn từ nâng trả rắc ngay cả út áng rộng bó lục xóm răng xí bóng phổn khơi nhái thà bi mùi hả năn tâu mùi hả năn lục xóm răng xí mình đã phê dê bịa thà chân nha hào dương mình đã phê dê thà rắc thà bị bá xóm răng xí nâng cả lãng trói cả bó chân nào hãy chia vì xe xâm rãi này cả bà đô để xóm răng xí rùn thân dàng con rùm bốn nực nông giúp đình nha cá khu xa nào bó chân nào dân chú lòng cắt bất tì cả nâng bảo bọn đại lục xóm răng xí bàn bọc bà bà chí rìa bọc bà sạc cam ở chân rồi bọc con đôi chìa cả bà đo đồng nay ai thua ni ai thua nụ chìa đào tì bọn phót cứ rồi lia chẳng ơ đại sự cảm ơn được ở nước bán trầm tài ca sổ màu sổ máy được nông chân bán trầm tài ca khó chân tại bản nọ ấy mối tiết bảo vật để cả pháp đồ ni lục ta lục dây bọn bốn chân rùm chết chìa phai nước nông sổ máy để đặt nòm đòi sổm đạch ta tuôn cứ sổm đạch bè nổ đòm xe nụ nước nông kia nụ chùm đoàn nụ nẹ ná có đăng đại thà Campuchia thất nước nông hiếp lọ và xa mùi tiếng đi dụ bái, tiếng chi và phía bố nâu rồi bỏ phía chìa bỏ rán hai bà rí chìa nè chạc Campuchia nè khăn ông kìa nô cứ bố bình tạo đào xe mật tập hóa đôi đài xài phía dụng ai kia xá rồi bỏ xâm đại tá bàn liệt tạo đàng chung sạm nhưng dân khuyên tha phía bố tích tóm nây xâm mật tập hóa xong cung riêng nè dùng đào xa ấy cứ đào xa tại cả pháp đô đi ấy cá nô dân khuyên bọt tầm biên rồi bỏ xe nà bỏ mục lần đó bà đại bàn bằng cách cái nạp bạc mũi hay là cái nạp bạc sau sáng chiên bà đại lần nó lục bàn bằng cách nâng hay sau sáng chiên này cứ miên trả rắc và chăng cắp múc cho mũi nâng sna bỏ hoa này cả đất ngon bằng tích chiết rồi bỏ xâm đại tả hay bê lu cứ cái nạp bạc sau sáng chiên này bàn bằng cách là người chân nam mùi bón bằng buồn rồi học sắp bằng buồn hay là hốt ở đó chân nam mùi bón bằng buồn rồi chật sập ní lần nó bàn thơ rọt bà há tùng lẹ xâm đại ta tuôn hai bản toa bí rốt bà hà bà tế Campuchia bàn rõ ơ thả lẹ tự khổng cửa hoàn tà rài rõ hốt thả lẹ đài chứa bòm phót đài vì nếp sở cám bòm phót đài sau nếp sở cám bòm phót cứ rõ bó bà lại bụi sát bòm phót này ấy hai bà tỏa một tiên dương sẵn sàng bán dương sẵn cửa bán nâng thức ngay bàm phí mẹ gà ra đôi chân đại ca pháp đồ đôi đèo xóm răng xì cái đấy cầm sổ khá bà chạy bón cái đấy cầm phông thật bằng tô xâm lên cầm phông thật sạch ní cứ chia chùm đoạch mũi đầy dương cua ta bị chạy ra vì bố thạc ca mơ khơi thả nẹ nè dụ bái nà xót chạy rạch nẹ nè dụ bái nà là ó cứ dương bình nất sẵn kết từ lưu sở ca mập hiếp nâng tùng vư bà chạm thật ngay là bỏ quản đôi ai đom nhạc bàn ra lục bàn biên thật xác bì chạy rắc đặc nòm bạc rồi bỏ lục xóm răng xì đang chạy rắc พูดพอก็ฮะบอกพระร่วมจะบุญหนึ่งเพียบประกาศประจักษ์ดังไปดังดามเรียบสการะขณีในขนงกนัปะซอมแดงซีเราโคตรจะดอลกนัปะนี่ใบจ่ายจีกรมจีปุ่ยได้เรียนในถาใบจีจุ่มเรียจุ่มเรียจังแต่อันนี้หายคือจีประพบในตุ่มนอปตีขนงนี่ทำแต่โกนปะได้บองโผล่โจบสนาจีกอดนักนอมปฏิมวยให้เมียนกาประกาศประจักษ์ขณีประคำขณีใบจ่ายจีกรมจีปะจีปุ่ยถ้าตาหนึ่งให้ได้ที่จุ่มน้อยแต่นอมอ้อยเมียนสังเกตเมียนตุ่มน้อยเมียนอำเภอหังซาในขนมปฏิยังนี่คือที่จุ่มน้อยสำคัญมวยไอ้เรื่องนี้คือเงี่ยมาจูบจมวยหนึ่งแอบดำสาจิตไม่เตี้ยบนต่อปีจุ่มน้อยได้เคยทักขณะปะซอมแรงซีดีปกระลุยกลัวซาในยมปะปุ่นในยมให้มันเนี่ยสัตว์แต่ทั่วในโยบายดำใบเตรียมเตี้ยพอลไปยาวเงียบสการะบนสะลุยกะจะด้ามหลักหนึ่งหลักจำนวนนี้ให้ได้ทั่วเอาแอดดอมรวมจมวยหนึ่งมัดแผลมวยจำนวนจะเจ๊งปีกันหนักปัดซ้อมแรงสีให้การน้องเบิดตามชมดังแอดดอมบานประสายแตะต้องขนมชีวเพียบประโยบายจมวยหนึ่งลูกกำสุขาขนมกันหนักปัดสิทธิมนุแตะต้องแต่นึงจำนวนนี้เบียนประวัติก็โดยเชื่อสารบานอย่างนาแต่เท้าแอดดอมช่วยเลียดแต่ดังจุนจุนรวมเจ็บบ้าสมอคุณลูกศิษย์อะไรบ่าแมนแดนเด็กเป็นเด็กยมเจงปีแรงสีในปีปอนแปมบ่า
sắm ra chất thơ chút thương dù bán sắm ra thêm tới cài ưu bật tế bần tài cài máu tóc lòng thử nếu như mỗi nâng cầm tự khả cả nâng cầm tự khả bởi vua bán cái nạc bạc bà cả bần tài quả tha bởi bán cái nạc bạc văn ra cho mua sân tất thư bật thiên sân tất chạm khi ông chênh bì mình đô sật mình út bà chạm ra anh bật ca lia cho tới ai mà khi ông vinh bà khi ông ta chạm bạch thư chân thế với thầy dân thư dù bá nhưng bật ca từ món ấy ai đâm thư bật thiên tới trong thật khi ông ai thư chân bán ấy bà chắc biên biên đây tha nẹ tì môi trong ca bật ca cả nạp bạc sật mình nước mình bên chỉ cầm dục hà tì rồi có dẫn đấy ai đóng nhóm mấy lần còn còn trong ban đây lục cầm số ba cầm ba hà ba chơi ai đóng đó tập đi quạt tha dẫn chúng ta ọt ai thưa chẳng bà này quạt tháng dẫn từ trăm tới giờ ấy phụ ấy chúng mình nơi cho phan bò tê hướng cho mùi thị chúng nuôi bò tê hướng ông ca gọi mà chạy mình đôi sừng mình đúng không bà quạt tha nó prạ khai bầm bơ bầm bay pon đấy nè ở đây chỗ này còn mình à chào bạn thế là đại anh ta xong cho bạn muốn đấy và khi mà thôi ta bất thử ba tăng vì đa âm pi còn bơ mấy và nhưng thà thì khi mà lên châu này bữa ai đom thưa cái nạp phát dương châu này thứ ai đom bát thiên buổi khi mà mai trước cái bán sẽ bán ở sầm khan này và cái vận tải hướng thà ở châu bao mê chứ đôi chị ở thử đi bà hãy chạm được tì tầm này chẳng lên châu ở bà này bà hãy cõi máu cố thàn chẳng dù mẹ kia thà bà ca có nhóm chạp bà âm ta xê lại khám tì cạn bà bật mình chìm tì khả nông ít nhóm này hiệp chạm thử bà hãy khang bong phô ôn dưỡng của bà hãy khang bong phô ôn Mỹ khang Canada khang bèm này nâng draft thưa dịch đấy riêng lại khang thì cả ta trong bàn ấy và trong bàn ấy là con cá và cá cả bạn sơn mưu nâng và hồi máu đâu thòm đá bom phổ nơi cài vật tế luộc ta xây lại khang thì cả chỉ cùng nứt luộc máu thòm mà đá dương vô màu đặt nơi không sóc về bị bạ nè dương còn là đọ xong chỉ chụp nói vậy chẳng tới hay khi ông lấy thứ lại khang thì cả muối để mình cầm cả nghĩa mà chụp luôn cho luôn thưa chụp muối kia cả năng từng quay vay từ computer nó nơi à phụ trợ đi tham ta ta nạp cái từng quay vay nữa không mình hiện vay nữa nè gọi báo lừa gọi từ vay nữa ta để cầm được khá đây từng quay cài thừa nè cầm được khá còn đặt cái nạp bạc còn năng men đây còn đặt chung mua cái nạp bạc sẽ lấy phiệt thay nâng chỉ cùng đặt to là bọc cầm được khá bọc cầm được khá cái tháng này xong đặt chung mua sẽ lấy phiệt thay nè và hãy kéo nhom thà ngày đom đặt ấy mua cái nạp bạc sợi phiền nâng cái nạp bạc nâng tranh cho nó tăng tìm bon mới sai phải ăn sai vừa mua sai bớt lại đom mưa vừa bớt lại chỉ là bình cao là ai chẳng đặt mấy mua tiền đó từ bố cái đặt là cái nạp bạc sợi phiền đấy bà người ta chẳng đặt mấy mua tiền đó ta đặt mấy cứ dân chơi hay bà người ta đặt mấy rồi chơi thứ bà người ta miên bị sợi phiền nó chơi thứ mà bố bởi chăn cắp múc tăng thì ơi mau ấy chứ thế bà nó trong đạo mấy chồng bà nhưng ta ba mấy dương thư mà chèm đô sừng nút đã sừng nút món thế trong bài giờ lại bọc bài này chờ mấy bà xong cắt và xa đồng tính cao để bị phía xa nắng kẹt tôn thì đừng chịu buộc đạp bại nắng tập pi nè ai đồng thế mà chú quan tập pi nè mà đồng bà cái gì ai đó ấy còn ai nè hòa ngay đấy cứ lục chầm tết tầm nàng như khai cả đá bảo sân bản đúc này và thả từ cú rút mà còn có thả mới dân cú đã logo ấy logo có thể đã ủ phiệt vô máu trong mưa trong tháng mình lo đấy ủ phiệt và bà cú á vô từ áo kê bọc vô từ áo kê thưa logo áo lưu chớ nó và bố mà hút nó xuống rụp priếp nâng rụp priếp tại môi chân bóng rồi cục priếp rụp priếp nó bởi đang slap bởi mẹ là hoa hẳn chế hoa cháu cú chở ấn mốt à bởi là công ca nghĩa tôi bởi chung nơi chùm bùi khi ông để tôi cài nâng khi ông bàn cù cả nâng khi ông cù hút
ประจำนั่งว่าเขยิมดะปอปอนจังอ่ะปอคิวจังอ่ะว่าตัวโบยิมจักปอปอคิวนั่งเลยปอซ้อยิมทาดะจังสัวอ๋อลุยติ๊กว่าติ๊กสติ๊กเกอร์มักบัดกึบฮาวมองว่าก็มาเนี่ยย้ายเฉินไปผัวยิมเคยโลโก้นั่งสกี้ก็ดะตันติ๊กติ๊กเลยว่าเพื่อจำนายแต่ปุ่นตาเยื่อบางขณะปัทไม่คอยบ้าวิวเชนแต่ยังแต่สำคัญไปแต่ยื่ตะเจมวยกอดกอดตะเจยืนบ้านตะเจมวยปุ่บบอลเตะข้างอ่ะมาเลยข้างกันอ่ะดาข้างปารังในปารีแต่มัดแพะยมสองไงคือโลกยามปอนยันได้เนี่ยว่าการนั้นตะเจคือจราน่ะเนี่ยสองแพงเมียนมัดแพะนั้นเมียนยามปอนยันได้เมียนหลัดลีไตเมียนบองบุรีเมียนลำบนซีดาเรตแล้วนั่นคือกอดเมาโจรวมหนึ่งกระปะสกุลจีรอไงนี่ว่าเป็นนั้นกี่อัดชื่อกรรมสักคาเด้เนี่ยแต่ก่อนนั้นอัดชื่อเด้ว่าตั้งศพแบงก์เป็นนั้นชื่อกรรมสักคาเด้ให้กรรมสักคานั้นก็อัดชื่อกันได้โดยซาธาลูกปัญญรัตน์ได้ตำแหน่งเฮียไปเวงสับไงนี้ลัดลิตายลมบุญซีดาเรศกอดลูกบริเฮนั้นกากรมกางเงี้ยนั้นคือแมนเด้กอดจีกรมกางเงี้ยกระนั้นปักซ้ำแรงสี่บ่านั่นคือสกปรกบ่าตายแรงสิดึงปุกกอดจริงหรือเปล่าอ๋อบ่าเบอร์ตามเข้มซัวปัญญาตาเฮ็ดไอ้บ้านจีแรงสิดึงมากรมนั่งจริงหรือเปล่าขังเหลืองท่าเนี่ยแต่ก่อนนั่งอัดหัวลุยเอาแรงสิบ่านั่งสมได้ลูกปัญญาบ่าแต่ยิ่งมันแพ้เข้มนั่งปัวไปเธออยู่บ้านกอดมาสนะนั่งเลยแพ้เข้มปลาปลาลามเข้มไม่สำหรับโฆษณาไอ้ตรงอ๋อบ่าเป็นนักกัดซัวยมในหยุบมุ้ยเกณฑ์ในสกแปงในปารีสนั่งซัวจมเธออยู่บ้านแรงปุ่แรงสีตึมดึงจังทำไมทำไมแล้วรายมองยีถ้าโจนอยู่บ้านที่ตัวจังละอ้าวไม่ได้กำจะฆ่าหนังเธอมุ้ยนี้กาตึมการบ่าไงต้องมองตะเจนี้ยมปราบยมทาบ้านี่ยี่ปีช่วงนี่ยี่ดอยสมตรองบ่าบ้านี่ยี่ท่ากำศข้ามันนึกตรำตรึหรือก็อย่างไม่ตกจัดรื่มตกจัดผู้ปุ่นนั่งกิซัวท่าอายตกจัดบ้านอ่ะบ่าช่วงท่ามันอายตกจัดบ้านเต้บุกกลัวมวยนี่มันอายตกจัดบ้านเต้ปอนแต่บองเตมีนจมฤหนาเตียนจมฤมีนแต่ปีบ่บองจองโจรัฐบาลบองเตอคณะปะประชาชนบ่บองจองเตอประชังบองมีแต่โจสิทธิ์มนุษย์บ่ผู้ไอ้แรงซีตําดึงบองจังโหยบองมีนิสัยจองถือนโยบายบองมีฉอกนาดาบ่ยังก็แปลทําบ่อาจมีจํานวนนี่ปន្តែสําคัญคือบองๆทั้งอกគ្នាในสุแปงนั้นช่วยมือเลขาธิการได้ขยมดระอ้อยนั้นบองมือตั้งให้บองสมัยรังม้อมนะคือถ้าบอกกำลังคากวาดดาวเพลย์ข้อยังกายกวาดตามระยะตุ่มรองตื้อตามระยะเลขาธิการบ่าบ่าจังให้บานลูกหลับดีใจเปิดประชุมในประเทศกวาดเนื้อสกแวงกวาดทาสนาสมเอาเลขาธิการนั้นกายดักทากันนักกรรมการยุกันนักปัจจุบันนู้ขมายในบอร์ดเต้ปีเพื่อใบบ่าหายขมายในคลองสับแต่มวยเพื่อใบบ้านนี่บ่าบ่าไอ้ท่านสมกัดภาษาอังกฤษมันนี่คือขยมจับอารมณ์ไปเรื่องการบังการดมบงนั้นได้ขนมลูกเบียนไอ้ดอมตัวให้จมวยหนึ่งบัดแพร่มวยจมดุนเทียนในสกบารังให้ก็เบียนบัดแพร่มวยในแคนาดาในแคนาดาอเมริกาได้ให้เอาไว้ได้สำคัญตามภาษาบอร์ดไอ้ดอมท่ากรมสหเสวกได้เรียบจอมประกาศคณะปะสิทธิมนุษย์นั้นหักใบโดยเจียมันชื่อเจ้ามันตกชั้นจมวยดังหลุดกำสุขาเตะเข้มจังเอาไอ้บอมช่วยไปเจ้าท่าโจเบอร์มันตกชั้นให้ไอ้ตาหลุดกำสุขามีแหละคณะปิเสไอ้ได้ยื่นประกาศคณะปะสิทธิมนุษย์ในล่างให้ให้เอาหลุดกำสุขาทวีจิตประเทียนบ่าบ่าบ่าเวียนเจจังบางช่วงจะมีจุดจะมีจูดังท่าอ่านนั้นให้เวียหาท่าจมฤทธิ์นโยบายบองโอมไปเชียร์บารอดเมียนกาสควอลกัมสุขาจราอินตามระยะประเทศมาเจ็บมันโดนสุดมันโน้ดได้
chai lui bỏ tế hay quạt từ bậc cả trong cả nghề ấy cục khai đấy đó ba vị trí ca cục khai trên kia qua quạt tràn ba là mỗi vị trí ca cả ra quạt ban nó cả chục khai ở vị trí quạt đó hết chẳng mang tới cả lực tập quạt ba cả bất chẳng thế ba hay về miền rừng hai pho thông đông nó bị còi rằng ba bây giờ từ chơi cái nơi chỉ mỗi bỏ tế nó kê quan tro thao và ca ai chơi gì cả nã bại chẳng hết cứ quan là nơi mình cho sầm rong cái gì đó tha thưa mấy sầm rong tư cầm được hai ba thử phái bà hồi nơi Paris nó cái tha ao sông mọi thang giàu rồi mấy Canada và rang Australia nó đắt mai từng ao nơi con đó chia cả cam ca giúp pi phía bảy bà ai mai không sốc là mua phía bảy bà này nhóm cái nó cà phê lơ vì say chập đằng bà buộc nhóm đẹp xe đẹp chào nó nhóm bé tha chúng chúng tôi phừng mà chúng ta ọt bàn thế, tôi ở hôm nay tôi bỏ tiếc chúng bé mình quan tro tiếp bàn đây, thưa mình cá ở chỗ bực chúng cọp với chúng tôi ở luôn chỉ có ba hoa một dùng với chúng cá đấy, bà, bom bồn hôm nay dân này kẹp để thẻ, kẹp cái đó, hay cùng với chúng nhau đi, du với chúng đó, cái mau bàn đó, bà, chúng cô chúng tôi hôm tha phơi chẳng bán đấy, thôi mà đã mua được than cứ, để vô ba dương chỉ mỗi bơ rót nữa, sọc mai. Bởi dương vô bom ôn dừng khâm bom bom nên miên ca ấy cả nạn cam ca dụ cứ chia xe na thì ca lấy khu các bà ca dừng lại thông thông chẳng vừa rong chăm bom ôn chỉ có vào máu rồi miên bằng hà chẳng cầm được khá kẹt em đang nơi kiềm và ở đây đi sùng rùa ở thuyền chẳng ban và chênh bị bị chung một bên trong tử một quạt dừng bà mà và qua tháp văn là ai vô bài mình xây và cứ còn là tha phổm nhưng tới cái ao lôi dương ấy bà phổ men tới phụ đi tới cái này hãy lôi ao dương ấy trăm bạch còn là bản năng từ chúng toa kia đấy nè bờ sân chỉ còn bàn mờ tu được tu hay lục lạp thì tái còn sao chứ vừa làm đấy đang đây bọc quạt á còn khăn còn máu đó bà còn tha ở đây tới sông pi bị bay hay trong cá biết đánh tha tha ở đây mai pi bị bay bỏ được tên mua bị bay bố cách bị chúng thua nó dọc mày bà anh nó mùi từ, hơi đó là bê hơi ngay bị chung trong cao bị ra chân là thằng bòn, cung là bị chung tóc nhấn, trong bàn bàn dương bàn từ tua bòn biến thì làm cái gì mít lúc tê bị phun bình đẳng, bà, cả nóng phun một bị chung tháp đạn này na nụ thiên, bà, hơi miên ai đâm mà nét, ai đâm kêu ra là lúc mà xong thừa đủ thiền hay dương thà chấm ọt phổm nhưng thà ọt thì do ọt bà này đôi ọt miên khót ọt miên bê kỳ rao nê thà ách nâng à cái hai ở commitment bà chăn tẹn mua được hai kỳ của mình cũng sơ qua có nhầm thà dương bạc mấy của hồ này nào khăn tích tất bà sâm nang lói năm cây thì mít lúc tê ra lúc châu rùm chùm bùi chân đã lưỡi tóc lên món ta chân sâm ra chứ chu này năm cây thì mít chia ở nụ thiên cái nạp bạc ai xe nạ ai ra chả dùm bọn khẳng cao chết à nâng chăm ta đọc lông pinh như riêng của bà này chạp bìa kẹ tay bà nè nà đạn nè nà của bà này bất cứ việc nơi bà nhà hà vụ khang giao ra là mấy khang cam là đá ấy kê mình sơ pinh chất nâng cầm được khá bị hưởng mùi bà đời sau là ca quan nơi sự nút vẽ khai quạt trờn còn nơi chạm đối nữa bà vẽ khai quạt tràn đào về quạt mà thưa cái nạn bác quạt bà thà bà cái nạn trông châu cái nạn bác cứ trông ọc vẽ khai lên anh chân tế trong sông khai chi vừa phiếp bà có tham mà quạt chi vừa phiếp và chạm khai quạt trái mà khai quạt sông mà mơ bà hay khang bỏ tế thang tràn á, anh đi đôi chùa là quạt thừa bờ thiên á, bà, cái đấy xong cũng mở đào bàn ăn pê, rồi mà lưu sợ quạt thang xong thế bờ thang chẳng giang hỏi đó có bàn phơi quan mà sực mà đúng đấy, bà, cha nó cứ chớ đấy, tao muối, anh cho tao cởi bắt cái gì mà tao bèm quan ôp thăm mà quạt thừa quạt mình cả lắng chân thừa vô bài đi,
nó dễ men tới nó giờ quả lá cái chua quả thơm mê bạc nữa bà bố đời xa bây giờ bà rốt qua qua ta hỏi dương tầng ọc nế dương men là dương nẹ vô bài men lọc thơ kịch ca vô bài chết bà nè về miên ca cái bắt đầu từ lưu qua ta chất bát như bà rách ao nè chất bát như trong bàn thì biết là ta ngay để dương sùm rách men tên nẹ tầng ọc nó xua khi em trong cao cầm ta khá tục chất bàn ọt bà khiom chlau yang khlai ma oi vinh tok chat at ban te tae yo chbab chi kul ba ba nang luk a luk kwat mau da bong lum si bon si direct kwat mau cho do chi anu prathean kanakam ka vinay bo songkruh chiet ni ko mandang khiom mon ba ma ni hai nang luk panjirat kwat neu ni ruoch panjirat ni khiom sanya muoy kwat ko suo tha thveu yobai songkhom ni pa bao tới mưa tới ai ban cái ấy đấy trong bèo thả bò dương ngọc an cái này nhóm cho lịch muối nữa phải về bên ta bờ bon sầm ra chất thả bon sóc chất tư trong chu nơi bọn ai lịch muối hay trong thiền nia thả bọn ai ban mà cái ấy bà tam đây bắt vì sao từ vô bài nhóm nhóm từ phước ca nơi cái này nắng chúng chưa tham bằng anh, chúng thua bằng anh ban tới chia tầm nàng đi, lấy chiếc ca xoăn là giam mui, chúng bắt loan nó chúng buông bóc bong buông nó dọc vàng, chúng mới kia, bà, hay chúng ta quạt thấy bộ mệnh tên bong lục bao nhiêu lần nó quạt sờ lại nhiều bạn không, quạt thấy em cả thế văn ra anh miền sầm mặt tập hiệp đá rồi ao, bữa văn ra anh ấp cho tầm nàng đi không sờ đá á, bà, chúng ta không cùng kinh chứ, nghe ai đóng chúng thua từ tua ban ấy, hay chúng ấp miền ca chạm bạn ấy chứ thế. Sống khăn em chẳng hỏi bọn anh châu trong sổ khoai với anh. Tới tới. Từ nia thả ba mà cái ấy. Bởi. Có xuống cho mình khát na tiết ba mà tiết ấy. Trong tháng bọn bữa tam mưa tới bài bàn bà hai chị phèm cái ấy. Sịt mà nung. Bởi. Ai bàn khát ở phê về như nó mà cái ấy. Cả đào mà cái ấy. Hay nâng cái bông chan mà cái ấy. Hay dùm buộc. Phnom Penh, tất cả những cái bông sứ bà thư sứ ác bàn trong phép quạt dân. Bà. Cả thái bởi văn đại tình yêu chẳng hết chẳng mà châu ruông cho môi. Bán mà châu ruông cho môi kia nâng. Bà. Bà. Nhưng chẳng dân khơi người ta bông bông là lược là người ta cầm giật khá quạt lược là người ta quạt thư nửa vô bài nâng quạt lẹ bông ấy nè. Ở thế. Nè dây tam bút thang thò mèng. Nông niêm chiên nè bu nè riêng. Bà. Khiom đăng thà bê để khiom lược lá. Bông phô ôn khlác của bình chất. Bông phô ôn khlác mình bình chất. Lâu tao nè khlác kì thà khiom lụt khá bà vào cái nạng bạc chế chôn. Bà. Bàn lùi hộp, sai hộp liên. Cái lì mì khuyên kì cho. Quạt thà quạt nông bàn lùi hộp liên là. Ốt tê. Sông bay tay mùi sen. Ất nhiên là tôi bán đi cả nạc phạm chí chốn đi. Bà. Ta cứ bẻ đông tật chất dưỡng. Vô khơi ta. Ta dưỡng nơi đầm bầy ấy. Bà. Bà. Chúng tôi cả nạc phạm năng. Chắc chăm lương làng màu. Pê thầy bọc. Pê thầy dưỡng mà chô chú mua. Mà hiệp trăm cả nạc phạm ấy. Cái phía phía tầng ớt phạm tư dưỡng cả nạc phạm hào. Cả nó dưỡng tự phụ chung là cái phụng sau mà. Bà. Miền nơi này bà thầy đầm mà nét lúc màu phía mà rích. Hiệp trọng là phụ chung là nó. Khi xua tha ban bà man cái ấy là bạc sức mà đúng nè. Câm thực khá có tha dương ban thái chỉ học sức bay cái ấy. Và. Hồi miền ai đông một tiêu cái tháng và hầu nát có ban 2 bằng 7 này. Hồi cái bột lệch hay cái xua ra khai na ban bà man, khai na ban bà man, khai na ban bà man. Tức cái bột tức khơi 2 sắp bay cái ấy. Thảo thấy hôm nực non tiết. Pinh đi phần bơ cái ấy à. Cô phung chám bà hai chìa tung bà lọc bị đắp tới pinh đọc. Trời với nó bà hai chìa pram cái ấy. Bốc tới khuyên bà hai chìa hà sắp phần bay cái ấy. Bà. Chống phuột mọt nó không ong bà chùm. Cầm cả khăn nhùm tôi bà mà. Chống tha cho là na phun dự bách đất non bà bà cô na xìa nụ. Cá bì sầm mây, cá sầm bấy nế. Hay lạch cùng bè chìa vật thiến nế. Bạn ta hà sao phẩm bay cái ấy, hồi dương ấy bạc sợi đấy, chanh mà học bay anh kia đấy. Hà bay sợi đấy. Bà. Rồi quạt xua ra,
cho đại tha bàn mán cho các bạn bèm cái ấy ngày nó ăn bài mùi cái này bà ai đâm mà nó luôn hiệp trăm bài hết nhóm bên bài mùi qua nó vô ăn thử nè bao gì không bà khẳng nghĩa bà ai đâm tẹt tôn thân ba nhà hà lục cầm sục hà nè bữa tam ai đâm miền bờ xa cứ cái nắp bát sơn bên núi cứ chi cùng đất rồi bắt đầu mình bỏ ẻ đom toán hay cái đôi chi mật phe bỏ ẻ đom thế để ăn miên tu ông cầm số khá trộn từ khnông đằng thế ở đây chi cá rồi bắt đầu chụp mùi kia còn là mùi còn là thà dướng đau tua sầm khăn nông ca riệp chậm chập bắp và mai bổn mồi mà nu ấy phơ ấy sập sàn bờ và vấn đề pratica nó đái cả nó cứ lục cầm số khá thật được khnông chi bát thiên mà chạm mình đồ tự mình lại đi nó lại đi Adam ai chỉ biết ban thế ở ông Pi táo bên ad cầm băng ấy đấy thế để vừa ở cầm dục khá chạ tranh bị ông ca sứt thị mà nô bỏ còn nâng màu bậc màu châu rúm chỉ môi nâng cái nạp bạ sứt thị mà nô nâng bà sân chỉ bom ôn bị chia bọt đại miên ca tam ban lưu vi sai nhiều bài bà nâng ban chia cho bà men đến tới cầm dục khá có miên là tây đập phết quát bàn bụ rồi bà rót tháp bị bà rót cam bị chia bà từ điên tới chỉ cầu cởi máu lưu sô tam bá sa sầm đại nhớ lục lọp nhiên bá sa chỉ tha thiện nạn đã rồi cầm được khá có lọp từ tù dọc đây bà đường thà còn luồn cầu ấy nữa nè bà ai bên này quát chết vùng vai còn ba quát thà còn mền luồn vô tới lộ thường miền bán ấy còn lùi vô tình chậm nhẹ to xuống bà ai tam phật a thế chợt ai đâm chợt cầm được hà này cứ chỉ tu tới quật cứ bị giàu càng na bà đào xa tại quật khơi quật châu mùi lục ta sơn sáng cai sập bầm bầy ní cả nó còn nói gì kẹt được hà được cả bà đào hỏi cái đạo bạn nó sôn cái ấy đó bà nạp bạc ta sơ tam bảy bạc kia tới bao nhiêu tới sôn cái bà hay không phiền liên quay rồi bao cầm được há bà dân tới có rầm lia cái nạp bạc ta sơn rán châu tới không phun sụp bạch tới quật bán tuổi tí chia kẹt thì khai thì cá quật bán tầm nái chia tầm mà chưa phát tiền này bà phần đò mưa tới khơi thay về mình bàn chụp chế vô ai tàng nạt cửa kẹt đâu quật tiến bà hay con mơ khơi nhà phụ bò tê kê quam trô ấy hướng lôi cả NGO đi phóng quát máu ba cái sức mạnh này bà với sức mạnh này mang tên đó mà chạm đô sức mạnh này bà rùi tạm trong mảnh quạt nè bà chúng nha bác nâng ca gia lây bật sạp hìa nè bà nâng bà rô quạt nè bà tù bông mong vô ông ca nhóm thơ đó bà nâng gối bà đã chung nâng tên mẹ tên tù bông mong vô ông ca chứ không biết ông ca mùi bà có thể chơi cái gì đã được nè chỉ mui cái nó tóc long chở này nữa này, hay đòn chân tới khơi đòn bị quạt chân bị phun sụp bách quạt từ ba sụt mà nu nắng quạt chân bị sụt mà nu quạt màu bạc cả nạ bạc nắng cứ à nắng kia thà quạt đầu xa thà tì muối mà chạm một đôi nó vừa ọ từ từ ọ chùm nuôi hay là muối ở lưng sâu thà ở miền ẩm pư phục ở lui miền ca và đằng đo pi sụp ma chơi đâu miền chủng nữa miền tàu còn một bao cái nạp bạc này anh ấy cứ chia cái hai ta chỉ vứt ai cái chân bao quát này maintenance quát hướng à lôi cạn nó quát nhem nhom rồi bám nè cái hai ta mê được non ta nhem nhom hướng lôi nhưng hai kê xuống rõ hài bà đóng trong ở đóng chui bị chặn tịch thả cá bị cấp số kha thôi chia bờ thiên mà chạm mình đôi sứt mình đôi nước đóng ban châu rùm cho bồi ông ca đang đái thế bà mà cha mà đưa ra thì mà nó nên nhom chui lằng pin tầm hừng bà cô đại gia khi nhom miền ca nghe chui qua từ lứa này ca cho bừng riêng này thì mà nó nên phải chia tập tài năng miền chui từ xe từ phơi xe từ mẹ bóc sai từ mấy bừng yên tam khai năng hỏi ngay thì mui này mà cha mà đưa ra thì mà nó để cho tới bữa tiệc miền chế tới bữa liên phái sứt mình luôn luôn nhom nè từ bà cầm được khao hiên lang bừng liên quá nè tập phơi quá rồi bà
ở hiện làng biển này bà khiom làng môn kê bà và chôm mốc đồng pan nhà tràn chừng kê bà Adam mui bên kia ở vây đây phải chia bờ rạch tạm đàn một phần chừng khơi thắn đấy chỉ vứt trong cái đây mà chạm đôi sân đôi bọc cầm sục khà nắng dương khơi thà cầm sục khà ban rột chào ốp khăm áo được bọc quan bà rột chào ốp khăm áo bọc quan đại quạt sờ bạc ao bị chia bờ rạch sờ xe chia lì khát ri con chế mũi đạn được lồng ốp khăm áo vấn đề mình toàn từng bao ốp khăm áo phong đại cầm sục khà bạc cả thà đừng sập sai gì xa thiệt nát chung vinh rừng phòng khám áo bảo quản nữa hay bên nút cầm dù khá có rút cháu phòng khám áo tâm bởi cá để dụ bài tại bản đoàn chung vinh cả nơi phòng khám áo này ai đọng bàn đăng lưu đấy bà chung phu ca cục rộng ca đặc nôn mà không mà chạm mình đô sức mà nút nhóm ọt bán từ chỗ rùm ấy tì nhóm còn tại từ chỗ rùm không niêm chỉ việc khám mình này ca bản đồ bản đa ta bản đa khai tại anh chân bà hồi nà mốt khám miên ca nghe tại từ lại mùi bản tái còn là tha bởi vậy bị phổ biến này cả bằng cá này mình đôi lớn cứ trong miền cá châu rùm trong này còn cá bạc cá tại mà chạm mình đôi sực mình đôi nó tăng tí mà quan bẩm bùa nói cá sẽ bẩm bùa đó bà từ chơi cái phần này cá nó gồm toàn ao lưới bạc sấp hia bà còn là hiền lia chụp của nhóm ao còn tha chụp ở hai tới ba sực mình đôi lớn bà còn tha còn mình chụp tới vụ còn chọn tầm này bạc sấp hia luôn bà anh quay chạm từ để chụp chọc nó mang quát bán sân mục nâng bà nhưng thì dây nâng bà hay bán chùm phúc ca và ca cả nạp bạc sân mục ní à nước trong châu rùm bậc đầy đọc chương chùm mùi khí bà bình linh bà ai đóng rời xa phê về liền bỏ dương nơi xa phải đi prap này tì tiên ai đóng miên ấy đang bay phải chạy chún tờ đò chân rùm chết của đôi chiến liệt tờ đàng cả phất chún tờ đò tù tư sân đặc chân bỏ dương thả tá mù là hai à vậy để vừa ơi à đom cha tránh pi cái nạp bạc sinh mà được bọc cầm sọc khả năng hai mà châu rúm chùm bôi nâng cái nạp bạc bị chỉ chuẩn bà trong còn là trong chun rồi bò tít miền tây nhà hà tít cứ thà pê để dương bọc cho tàu bàn cái nạp bạc sẽ tìm được bàn bày gãy mình thấy nhóm kết than là vô bá dương thứ về miền dạ pê về bà tìm mối nhóm chùm rồi nhau quan lia lên tầm nay pi tầm nang thì chúng ta cùng vô ao từ nẹt lấy pi từ vùng chám nó cho chúng thôi chỉ tầm nang đi thôi. Bàn tay lôi bạc khai chun tới ai đom có tháo ớt bàn thì quát đách khát tới từ thưa tầm nang hiền hay quát tới ca lôi tầm khán này đi chia cả ta mới ớt sừng cơm để thà không niêm phi bị nẹt được nhóm bay về mưa khơi nhà pan nhà tu ta pan nắng ấy. Bà tì mùi chẳng ban đây phải quát từ tu bạc khai đom bạc khai để cái nạp bạc nắng chun quát bà mẹ đây mình mẹ đây bà anh nưng à đương bạc khai bằng cái nạp bạc nó hướng đại cho lại bà từ tua hướng đại cho lại bà nếu tay bật to từ tua biết rồi cô giang mấy bà về đây cái nạp bạc ở lối nưng lên nhau còn bà cô cái nưng khi nhóm chia kẹt đi cao thì cao rồi cái nạp bạc rồi máu khi nhóm làm đây chia anh nụ thiên cái nạp cam cao thì vua bà khi nhóm chầm lại cha ớt miên ao chầm nai sấy đây phải đặt ao đi tiếp thế xong bây ta chấm nay ấy để mình trâm tới cái chấm đọt chào thằng bà ô con ẹt ông thầy men tên tới về để bọc chào thằng hỏi kiếm chấm nè bắt đầu cho bao chun qua viên thảo lấy đi dưỡng ớt miên chụp được hết bà phải nhắc tới cho thằng con được tiếp chấm muối đang xăm đang xì hay chấm có điệp cô quạt gặp thảo điệp cầm tới chấm chia tầm nàng nó không cầm nàng đá tôi cho cha muối đang xít phứ cả đặt sáng tới chia thằng con được tiếp bạc cáp liềm tha thứ dùng bọn là phiệp cho mũi kia nhưng tới làm bây thừa cả tỏ quá cho mũi nắng cái nạp bạc chỉ chốn đá để dương vô khơi thay dương mình pin chất này đi lại đâu anh chẳng tầng bà cào máu trong mưa khơi thay rương mũi để khăn men đến bao tranh mà ngày nóng cứ đời xa tha cầm được khá quát tơ thưa bón nơi xem bơ bà đây bọn đám sơn sụp bé đâu bà từ bọn sọc sầm đại sơn gian tới quát từ tóc lông chỉ môi nâng sầm đại cùng bè bà phải quát mà phạt trong khi mặt bàn tới đây ngày nông làm nó quát mà bè thắng bàn tay anh thưa cả đà nam đó bà đại sầm bọn phiệp đang xí tới bà hay thưa cả đà nam môi tiết tới chụp một chẳng tha đó từ chê kia tới từ chập đại mới sầm đại cùng bè vinh bà nhóm xua ra mình chẳng
kê khó hỏi bà có xoay ra ở đây bà anh mình vô lên chắp đai người đang xí miên lôi nè miên đai ba mà liên bà vừa ra cùng bé lúc xong giá thang lúc miên chiêng mà liên bà rồi mẹ bảo dương thưa cái ca ca nghe nâng chẳng phải nhập thưa chống tê ở một chân tháp liêm xuống có xuống một chân tháp đang tê bốc từ chuột lên nơi cà phê luôn rồi bây giờ mấy chân mấy bắt tay chân về nhá à cho cả bị đam lắm mấy con mình cháu bà quả môn về bỏ cháu chân phải hấp chúng ta ôi cái nạp bạn rồi đâm ra nó đất xong ràng xí sự một nút châu thì hai tới chẳng bỏ cháu bà ọp châu vô lại cũng cầm được khác qua lược làm thà thì châu mới làm rất mấy cát cả nạp đa là những cái thoại cũng là bỏng chút chúng ta sẽ y với nhớ bà chúng ta hồi bữa khiêm tư dùng môi răng xít kia chạp đây rồi răng xít chốc nhóm bàn rái mấy cô mình dối con là bàn nắng nhưng ta bởi chân nơi đại chứ nhìn giá thoa bé hát con áo thịt tôi thưa cái đa sát tôi lại cùng về nhưng ta chống áo thứ nhưng xua con mà nhưng xua đừng mục ca giả lại nhưng ta cho nên cái thư dù bác cái thư là bàn nắng ấy chẳng đòi xa thì lươi hai mà liên chứ nhưng mà thư cái ca nó không cần áp bạn ấy dù được áo cái lụa làm cái thời gian bó đó chẳng chúng tôi sắp vâng tới bao nhiêu đất đó ngay nè và hai tôi sắp tới dọc vén à từ phụ lát tì tay phụ ấy từ ngõ đó bóng bồn mật thẹn là dọc vén nhưng vẹp ta chúng ấp tinh chất cầm được kha thư như chẳng và bà nơi là thư chỉ đắp chúng tiếc chúng sốc chất ở quay ngõ nhưng ba chơi và hai chúng chút thư vô ba và bữa sân thì hợp của biếp nâng và hai cầm được kha có tha và ba văn ra tôi rưng tí dây một sắp là lùi nó một cái nằm thư ai kiếm quan tâm đến những việc là những chút thứ, những việc mình phải những tê từ bỏ tê này nó khoát trong khăm lang, bị sụp bèn mà tháng khoát bàn ra cho bố mới tới bàn ra khăng khăng, nhưng tham mình bạch khoát thì bong từ ngõ kia xong là ra tha từ xe cho bắp cay cầm từ hà, lấy cầm từ khao bắt tam bơ chất dương mình cay ban từ ngõ, hơi run đang từ quan tro cầm từ hà khôi tam bơ chất tiền, với bong bố từ ngõ kia nơi bỏ tê ao nhóm lên chỉ nè sầm bao sầm bôi sầm bôi cầm được hà lâu chấm ót thòm bàn này tới mang chấm tê tới prap hay chấm email là prap như em tha chụp hai mình bay luôn luôn với đi đây lên vừa hai cô hai máu cô men tên tới miền bom bồn dưỡng để ní lục chạy tôn chấm mấy tháng lưu sâu rắc chấm khăn khăn này chấm thòm mà đã dù bãi mình chẳng hay miền ní người ai đầm mình đã lúc cô tôi phải thả ấy bóng bạc khăn khăn á chẳng bài mà chỗ rùm mùi kêu máu và nhóm cô phải thắng bóng tôi chỉ trong chút thôi tôi chỉ mơ tới tôi mình khơi nhá vịt của vách đá hồ nè hồ nè miên bon hồ nè đất ngon lõ ọt bán tôi trong chút nó kể riêng rõ phải sọc tới nhóm cô là tam bọn ai và ba ấy chẳng cục cho mà chỗ rùm màu ấy ai đâm cà ri mi lúc sầm rộp sầm rùa cà nghe ấy tới phù pê để khi ông chênh nắng mềm tén ai đâm cà ri mi lúc chơi màu cái nạp bạp dì chôn hào bà ai đâm cơm giật khốn ở lúc chênh màu hào bà ai đâm cơm giật khốn chênh môn ai đâm cà ri mi bà đâm cà ri mi lúc chênh màu chú môi nâng ai đâm ri sầm ra ai đâm lâm ra tà nạ sắt ta chỉ thạ tức nôm cùng bùi bọc nạp bạc bà đời xa ta nơi khăn ông nẹ để chênh màu nâng cứ miên nhóm này chia sẻ thập và nâng nạp bạc ai đâm cà ri mi lúc chia ở chân trái phóng chia ở nụ bờ thiên cả bác ai nâng à kẹ gì hay là nhớt à kẹ hay là nhớt rong à kẹ rong ấy nó cứ chênh màu được ngọc nít đôi xa hay trong nít châu rùm mùi cái nạ bác chốn cao gì đôi xa men tên nó nơi tùm răng tư hạ bác sự mình không dùm bao quá nè bố bê nó cứ cái nạ bác sự mình không để bàn bay cái ấy nâng hói mà nước bạc tất chất lên phương thì vô bài ở hói nó không cái nạ bác đâu không bay chạy tích tích tí ơi bà rồi cả đất nôm ăn bà chúng khi nhau mày cầm được khang quỳnh tâm kia và mai và mô mà nước ai còn trốt bạc sân mà nó vinh và nó về rương dùm khác về rương tròn tha và còn mưa khơi mà liên nó khăn mà chẳng ta chúc bà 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 bọn ôn vô khơi nhà mấy cái vô tới tai tầm khăn tròn thà chỉ vật vô bài cứ chu cho ta bài khi ông mình toàn khi ông miền bắc phao pin vô bài khi ông còn tai bầm ra nơi tu sơn á chấm này đắng ở đâm cái đấy khi ông
chúng phu chiết bà khi ông vừa khơi nó mình tới cứ khi ông mình thuê đây mà đâu ông cốt ai đọc bà hay chẳng ông anh mình đi cứ chân rùm chiên từ tôi sẽ được cái chân này cũng bông tại tạm đàn tôi sẽ đá nở cách sân phía cơ đôi chìa về thì cả liệt là đang cả bật đi bỏ ôn chân rùm chiết bàn chỉ điệp hóa cho mỗi đường bật xa rồi bỏ ai đọc nhật bà đá rá để lục bàn bằng hai chút từ đó chân rùm chiết từng ơ để tệ tổng tên nâng bảo vọt rùm cho mỗi đường sạc ca mở phía bảo bỏ mê đặc nòm và chẳng tiếng phí tiếng xóm ràng xì cái đấy tiếng cầm sọc khá cái đấy thật ta miên bảo vọt tốt chứ rất dàng nà nú hay cái đôi chứ sạc ca mở phía này cả đặc nòm rồi bỏ cầm sọc khá nâng miên sạc thà mở phía bạp ná hay cú bỏ bỏng thông rồi bỏ cầm sọc khá dàng nà nú cứ trực bàn liệt rồi đáng trong viên tỷ ca rồi bỏ dự hai chiếc xe đây sẽ rộp nụ bởi dương này dây ông bị cấm sụp khá này tại bộ đón cứ à vây để quạt vừa cực bài cực giáng cứ nằm bay tại ông nái bọn xác hay chiếc bị xét cứ lôi cả này tại bộ đón vì bố tha lục cấm sụp khá bởi dương này dây ông bị xa ra bàn rồi bỏ quạt bọn phôn chí điệp hai cứ quạt thlọp miên bảo vọt khăn ông ca khắc bót bởi chiếc bảo rán chiếc bị xét cứ nơi khăn ông tốt sụp vọt cho nằm mùi quán bồn bồn rồi bài xấm đại ca nó cứ còn miền mộng nghĩa chỉ đẹp cằn xếp cả cạnh cằn xếp biếng cằn là bòm co cằn nè prên cằn mà xào mi đại ca nó cứ rọt là bỏ dương bàn phương cả chai dùng lên xâm rạp chui từ đó bòm bốn bị chìa bổ rán bọn tọa bị sọc dương từ đó bàn rụng đó nơi cầu ngay bòm bờ mẹ cả này ấy tua nịt tì chỉ đặt căn sự biên lục bỏ cầm sổ khá đi trong bàn cầm sổ khá promote tăng ổng có tăng lục bỏ xem xe nâng luôn cho tôi luôn hãy bật toa bị biên ca cái lùng o phi sầm nặng một tray nơi cho nó luôn vừa ca ọp rung cầm sổ khá thảo chụp luôn ở chụp bật bật nơi ổng bư bắt bởi chìa bỏ rát cứ thật cầm sổ khá khắn có rốt chỗ cho bùi nâng khám ai cả hòm đại dựng đăng hai thật không ai có hôm chứ nà kỳ điện đồ chứ nọ cứ không ai có hôm cùng bông thần biên chê tà nà vơ mộc vĩnh đảm bây cáp xâm lạm và chìa bỏ rõn bọn thầy cầm dục khá bài tàu chìa ruông cầm lắng cho mùi không ai có hôm đảm bây đua rụng lùng rọt thả bị báo hay có đôi chìa đảm bây cáp xâm lạm và chìa bỏ rõn này hay tệ tôn tên nâng ca xa được phiếp rồi bỏ cầm dục khá này cầm vị thị bỏ dưỡng của miên xâm lên đáy để cầm dục khá riêng rõ bị rừng bà nhà hát luôn có đăng quạt thua giảng mạch hay quạt lùi cho đạo hệ ná hay bà mạng cả lại nhảy nâng cư dương miên xâm lên cầm dục khá bọn tay dương được một hàng chún chôn ruộng chiếc đầu vẹt cao ấy anh lâu nị đôi xa phê về liệp đòi tìm bên trong bác chân bạc xông thay lại nó côn bà ai đóm xa làng vĩnh hay xin khâm tha nâng chụp ai đóm nâu vẹn cả đoàn tiên vì bố thả bước 8 ca đại ai đóng thư ca liệt tật đáng ní rưu cổ bỏ sải ní đôi chân mình toàn ở dịch ở đây nó lại đến đồng viên với những lại tiết tệ tôn tên thằng phiếp chú chọt đại ai đóng bàn rung bà sải tệ tôn cho bôi năng lục cầm sục khả năng hay dừng khâm thả tư đồ dân đặc chôn năng rung chăm tệ sản à nâng vẹn cả đoàn tiết đại trong bàn năng thư cách xâm phía được toàn cho bôi năng ai đóng nhắc văn ra chỉ mình tỏ ba sập rạp đi trong bàn xông ở con sông chung điểm địa bàn.